Tallinn on Euroopa linnade seas üks kultuuririkkamaid, selgub turismiportaali Wanderu edetabelist. Eesti pealinn edestab nii Pariisi ja Ateenat kui Roomat. Kui võtta võrdluseks ainult Põhjamaad, siis on Tallinn lausa esikohal. Arvesse võeti nii ülikoolide, muuseumide, teatrite, kirikute kui mitmete muude kultuuriga seotud asutuste arvu elaniku kohta. Kunstiajaloolane Jüri Kuuskema leiab, et sellise koha saavutasime tänu oma kirjule ajaloole. Võibolla tänu sellele, et meil on olnud nii palju võõrvõime. Eestlased on muidugi selle peale jahmunud, kui ma niimoodi ütlen, ja mõni annaks mulle arvesti peksa ka selle ütlemise peale. Aga vaata, iga võõrvõim, olgu see Taani või Saksa või Rootsi, on siia toonud mitte ainult sõjamehi ja kerepealeandjaid, eks ole, ja käsutajaid, vaid on olnud loovad inimesi. Kirjanike ja muusikud ja arhitekte, ehitusmeistrid ja orelimängijad ja orelitegijaid ja kõike niisugust. See on meile külge hakanud, see multikulti. Kui võtta nüüd ka Eestisse, naine tahab minna mingile heale kontserdile, kurivaim, 3 kuud ette piletid juba müüdud. Tahab minna suurepärasel teatrietamise, pagan võtaks tutvuste kaudu, et kuidagi moodi saad piletid, pääsed sisse, eks ole. See on kõva näitaja tõesti. Kuuskema sõnul ei maksa sellesse liialt ülevoolavalt suhtuda, sest linnakodanike endi kultuursus vajab veel tõstmist. Meie ise paiguti ei ole saavutanud veel niisuguse normaalse kultuuri taset käitumises. Vaata, kuidas inimesed lähevad bussi või trammi sisse jõud uksele seisma. Ei pakuta vanematele või väetimatele istet. Lobitakse konisid maha. Ja paraku peab ütlema, et meie põhilise rahvusvähemuse esindajad väljendavad ennast tihti peale mitte emakeeles, vaid ropuskeeles. No materinum ja isegi tütarlapsed, koolitüdrukud, võib suust kuulda jop ja mati ja nii edasi, plätt ja jube. Ja samuti ka eestlaste suust võib kuulda roppusi. Nii või teisiti on taoline kõrge tunnustus hea nii linna mainele kui ka turismile. Seda enam, et nii kõrge koha andis turismiportaal. Vahel me lihtsalt ei märgagi selliseid asju, sellepärast, et arvame nagu, et see on iseenesest mõistetav, et meil on selline ilus jõuluturg näiteks iga aasta lõpus Raekoja platsil, et meil ongi nii palju muuseume, et meil ongi nii palju haridusobjekte ja asutusi ja meie jaoks nagu see on selline, noh, võib-olla kohati nagu isegi rutiin, aga tegelikult seda osatakse näha, seda osatakse märgata ja see minu meelest, et me oleme selles nimekirjas nii kõrgel kohal, et põhimõtteliselt me oleme esimene Põhja-Euroopa linnadest ja siis 8. kohal üle üldse Euroopas, nagu ma arvan, et see on väga hea märk.